Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Arsalahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lebbi riolo ipatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nakarana pammasena nennia apawinringenna lao ri idi maneng, sehingga pada malam hari ini, malam ke-10 dari bulan suci Ramadan. Jadi, insya Allah, sesi pertama bulan suci Ramadan kita sudah hampir melewatinya, Pak. 10 hari pertama bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, insya Allah, natarima Puang Allah Ta'ala sininna amaliyah-amaliyah Ramadan yang telah kita lakukan, napalleppi-leppirekki Puang Allah Ta'ala appalanna puasata, appalanna sempajang taraweta, appalanna sempajang berejama'ta, appalanna sempajang tahajudta, appalanna sempajang witiri'ta. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Salawat dan salam kepada junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Yang oleh Allah di dalam Al-Quran, makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De'ki utusukko, e Muhammad, ilalenna iyewe wanua lino, illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancaji mako pammase ri sininna alangnge. Jadi luar biasanya Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak Ibu, mancajiwi pammase. Tania mani bawang pammase lo okko idi umma sellengnge. Tania mani bawang pammase lo okko idi rupa tauwe. Tapi tania bawang rupa tau mancaji pammase pole ko ri Nabitta. Tapi hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, namo okko olokolo'e mancaji toi pammase Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Namo okko aju-kajungnge mancaji toi pammase Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, biasa manakki maggere manu, Pak, to? Iye, tania mani bawang manu, bahkan nulle kapa biasaki maggere bembe. Onro pammasena Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko olokolo'e, Pak, sampai narekko meloki maggere manu, yarega maggere bembe atau maggere saping, itu disunnahkan pakeki piso kaminang matarengnge. Iye. Macai tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Pak, narekko engka tau maggere manu nappa piso kunru napake. Berarti de'na mancaji pammase ri tujunna olokolo'e narekko makkuiro, Pak. Magai? Karena makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kenapa harus pisau yang paling tajam? Magi nengka harus matareng ero pisoe, Pak, supaya de'na maladde narasakang peddina aggerena pisoe ri olokolo'e. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Onro ladde'na tu mancaji pammase Nabitta okko olokolo'e, Pak. Kemudian, pammase Nabitta sallallahu alaihi wasallam okko aju-kajungnge. Iya, namo tu okko aju-kajungnge, Pak, pammase to Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Gangkanna itu Nabi sangat melarang. Iya, idi biasa ko jokkaki okko, aga asenna, okko pallawangengnge, na biasa engka daung-daung yarega bunga-bunga naruntu limatta, kadang-kadang tappalai rape, tappalai tokki. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tappalai rape bammi je lai sope daunna nappa yaddempereng, tappalai tokki bawammi aju-kajungnge nappa yabbia. Iya, Nabi sangat melarang yang seperti itu. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onro ladde'na Nabitta mancaji pammase ri sininna alangnge. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidaklah Aku mengutus engkau, wahai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, sangadinna mancaji mako pammase ri sininna alangnge. Nah, sekarang, narekko Nabitta mancaji pammase ri sininna alangnge, Pak, pertanyaannya kemudian adalah, maga narekko idi? Iya. Maga narekko idi, Pak? Narekko idi sebagai tau mapparenta, pakkutanana iyanaritu, engkaniga mancaji tau mapparenta, mancaji pammase ri masyarakatta? Iye. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko idi sebagai masyarakat, pakkutanana iyanaritu, engkaniga mancaji pammase lao okko tau mapparentata? Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Narekko idi sebagai anak, pertanyaannya kemudian adalah, engkaniga mancaji pammase okko tomatoa pajajiatta? Yarega sebaliknya, narekko idi sebagai indo ambo, pakkutanana iyanaritu, engkaniga mancaji pammase lao okko wija-wijatta? Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Maka, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," mancajiwi pendidikan pembelajaran lao okko idi maneng, makkeda, setidaknya idi maneng iya pa engkai lalenna iya Masjid Nur Tarbiyah, setidaknya engkaki mancaji pammase ri sininna tau engkai okko sidappeta. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nampai makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallama, "Khairun nas," sikessi-kessinnai tau, sikanja-kanja'nai tau, "anfa'uhum linnas," iyanaritu tau makei ega akkegunana okko padanna ripancaji. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Jadi, de'na gaga cau kanja itu seddie tau, Pak. Narekko makei ga akkegunana ko padanna ripancaji. Narekko de'i gaga lo masiji'e mabbere jama, massappa tauwe. Magiro na degaga aji anu, magiro na degaga pa anu, magi na degaga ibu aji dan seterusnya. Dicari oleh jamaah, magi, Pak, karena ketidakhadirannya selalu dirindukan oleh orang banyak. Iye. Kemudian narekko engkai, Pak, mario rennu tauwe narekko engkai. Manyameng pappidaddinna tauwe narekko siruntu'i. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyana naseng Nabitta makkeda, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikanja-kanja'nai tau, sikessi-kessinnai tau, maka ladde ega akkegunana okko padanna ripancaji. Tapi narekko engka tau, Pak, narekko de'i gaga we liwe' rio na tau ko degaga kedai, ala desi degaga. Sakalinna engkai, Pak, mitau tauwe, masela tauwe, ko engkai makkeda, "Ih, engkai anu, ningare situ matu sandala taddeng." Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Silessureng malebbiku engkai pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Maka bulan suci Ramadan ini hadir, Pak. Ya. Kehadiran bulan suci Ramadan kennengngi ana'ta e, walaupun singkat ceramahnya tapi sangat luar biasa. Ya. Kehadiran bulan suci Ramadan memberikan esensi dan pembelajaran lo okko idi maneng. Ye, aga iyaro aggurungeng nawareangngi uleng ramalangnge, Pak? Ye, makkeda, narekko uleng ramalangngi, kemudian to mappuasa ilalenna uleng ramalangnge, anu hallala'e laginna de'na wedding igessa. Anu hallala'e laginna narekko tau mappuasaki, de'na weddingngi kecca-kecca. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali narekko nadapi wettunna. Ye. Kan itu, Pak, narekko, apa namanya? Es teh itu, ya, es teh. Ko tangassoi, Pak, itu tidak haram, Pak. Hallala itu, Pak. Tapi ketika kita berpuasa, berubah hukumnya. Makkeda de'na cocok namo liwa dekkamu. Narekko to mappuasa de'na cocok inung. Padahal hallala, Pak, wae. Tapi kita dilarang untuk mendekati, maka kita jauhi. Esensinya adalah, narekko naccengngi Puang Allah Ta'ala, deppei anu namo anu hallala, narekko naccengngi agamata, naccengngi Puang Allah Ta'ala, ri sesena idi tau mappuasae, de' tona cocok, kecuali pada waktu yang telah ditentukan. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya, iya je tu nyamenna puasae, Pak, de' tona mappada ibadah-ibadah laingnge. Ya. Iyako misalna sempajangnge, Pak, rukunna sempajangnge makaega. Iye, mega rukunna sempajangnge. Rukunna sempajangnge harus membaca surah Al-Fatihah, harus ruku, sujud, i'tidal, dan seterusnya. Iye. Tapi narekko puasa, Pak, magampang ladde'mi layapala rukunna puasae. Siaga rukunna puasae, Pak? Duami rukunna puasae. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Aga iyaro duae? Yang pertama adalah niat. Ye. Magampang ladde'mi apala, Pak. Yang pertama adalah niat. Jadi tabe, Pak, Ibu sekalian, narekko mappuasa ramalangngi, Pak, beda tu sibawa mappuasa sunnah. Narekko mappuasa sunnah ki isaliwenna uleng ramalangnge, misalnya puasa Senin Kamis, ye, tollau galungnge, de' topa nengka na to manre, de' topa nengka na to minung, gangkanna labe'ni sipolo esso, ye, sitengngana ni siddi yarega na tette siddini nappa ita we, tette siddini je, labe'ni je sipolo esso, de' topa nengka wanre we. Ah, kalau begitu ya Allah, hari ini saya puasa. Boleh dan sah puasanya. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi puasa ramalangnge, Pak, tidak seperti itu. Iya. Iya puasa ramalangnge naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Ibu sekalian, harus pi siap benniang subawa niatta. Iya. Harus pi siap benniang subawa niatta. Makanya tu biasa narekko puraki mattarawe arua rakanna, yarega 20 rakanna, giling itu mapparingngerang itu muballagae makkeda, jamaah pada niatki mappuasa baja. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nih, jadi yako purani nangnge misalnya niat matu, yako puraki massempajang tarawe, kemudian ternyata nalolongngi tinro, Pak, iya mana to moto, bang mani tau ko masijidna Masjid Nur Tarbiyah, maka puasa kita terpenuhi rukunnya, berarti puasa kita itu sah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, aja, Pak, niat laloki. Pak, makkedaiwi Imam Syafi'i itu mengatakan, ye, tungka-tungka manre subuhki wajib hukumnya untuk niat. Tapi ada imam mazhab yang membolehkan, misalnya Imam Ahmad bin Hambal membolehkan bahwa boleh kita niat satu bulan. Jadi namo siseng meni niat, Pak, misalnya, wakkatta manre subuh mappuasa selama bulan suci Ramadan lillahi ta'ala, iye taungnge lillahi ta'ala, insya Allah narekko asiagengngi de' mancaji masalah. Makanya tindakan kehati-hatian dalam agama bisa saja menjadi sesuatu yang wajib, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya tu matikae ilalenna agamae, Pak, bisa saja berubah menjadi wajib narekko matikaki makkiagama. Ini yang pertama. Yang kedua, rukunna puasae adalah menahan. Iya. Sekarang pertanyaannya, uppanna na to mappammula de' to manre? Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye. Uppanna na to mappammula de' to manre, Pak. Apa engka biasa ustaz maccaramangngi makkeda, pokokna narekko manre subuki, nato manre mopa, nabbanna tauwe ko Masjid Nur Tarbiyah, tapi engka mopa nanre ko yolota, paccappu moi jolo itu nanreta nappa selesai. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Memang engka haddesa'na Nabitta parampai makkoro. Engka haddesa'na Nabitta rampai makkeda, narekko mattangakko manre, kemudian mangkalingako tau bang, nangka mopa nanre ko yolomu, engka mopa minuman okko yolomu, makkeda Nabitta, "Fakulu wasyrabu," silakan lanjutkan makan, patterui anremu, patterui inummu. Ye, tapi iyawe haddesa e, Pak, engka mopa lanjutanna. De nakkomiro lettu, engka mopa lanjutanna. Aga lanjutanna? Makkedawi lanjutannya, Pak, bettongenna, narekko iyaro mangkalinge bang adalah Bilal bin Rabah, narekko engka mopa nanre makkatenni okko yolomu, engka mopa minumang makkatenni okko yolomu, makkeda Nabitta, "Fakulu wasyrabu," patterui anremu sibawa inummu. Karena kenapa? Ternyata Bilal bin Rabah itu, Pak, bang tette 3 wenni nabang Bilal bin Rabah. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi de namagaga, jadi makkeda Nabitta, "Patterrumu anremu." Karena Bilal itu asan, Pak, tette 3 wenni. Iyaro Bilal bang, tania papparingerrammi. Istilahnya di ogie, bappatteddu. Mappatteddu miro, bappatteddu mi, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nah, lanjutkangi Nabitta makkeda, narekko yang azan itu adalah Abdullah bin Ummi Maktum, ye, narekko engka anre ko yolomu, pajaini manrewe. Magi nasuroki Nabitta pajai manrewe, Pak? Nasaba apabila Abdullah bin Ummi Maktum yang azan, makkebettuangngi makkeda itu bertanda tamani wettu subue. Jadi namo engka anre ko yolota, pajai toni manrewe. Jadi narekko engka tau, Pak, berfatwa makkeda engka je haddesa'na Nabitta poi makkeda namo baggare tauwe ko subui, nengka mopa anre-anre ko yolota, de namagaga tau manre, kada cocok ni dua talolongang. Manre subuh ni langsung toni buka. Nih hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, ini pentingnya kita, Pak, melihat konteks hadis. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda itu wettunna Nabitta, Pak, dua pabbanna. Asan pertama itu adalah Bilal bin Rabah, asan patteddu, bappatteddu. Iyanaro naadopsi to panritata, Pak. Makkeda idi okko Baranti, iya idi okko Indonesia. Iyako engka tau bappa okko Masjid Nur Tarbiyah narekko tette 3 tengnga benni, macai pakkampong okko, Pak. Kada deto ka jero namalasa-lasa ya, anu nengka battang benni makkoe. Nih, hadirin, maka ulama kita itu, Pak, mengganti azan. Aga napasellengengi bangnge, Pak? Mapputara ikase mengaji. Jadi narekko mangkalinga mopi mengaji masiji e, Pak, silakan makan dan minum. Kapan kita mulai menahan? Kapan kita mulai menahan, hadirin? Kita mulai menahan apabila, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, salawat tarhim sudah mulai diputar. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin. Ye. Putaran pertama ini salawat tarhim, Pak, masih boleh, silakan. Tapi narekko bekka dua ni, bekka tellu ni tapputara salawat tarhimnge, natorito manre mopa, hati-hati ni magai. Apa macawe ladang ni tama wettu subuh e. Makanya alhamdulillah ulama kita sepakat ini, Pak, membuat namanya jadwal imsakiyah. Jadi engka tu jadwal imsakiyah, Pak, iyanaro tapadomani, dena to parellu jangngi mani bayita, makkeda narekko tette 4-i liwat 45 menit, pajani manrewe, karena sudah masuk waktu subuh. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pentingnya kita memahami agama, pentingnya kita memahami agama, pentingnya kita memahami ibadah. Barakkuammengngi iyawe ibadata, Pak, tidak sia-sia belaka. Napa engka toto tau mappuasa, Pak? Tania pato, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya sebelum saya tutup ceramah saya ini, saya ingin sampaikan, tabe. Satu, iyewe puasata makkokkoe, Pak, harusni tatingkatkan dibandingkan dengan puasata yang lalu, tahun riolo. Tatingkatkan nih, Pak. Ye. Pekko carata tingkatkan, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita mau maksimalkan ibadata, iya, Pak. Tidak ada jaminan makkeda idapi mopa ga ramalangnge tau pemeng, ndak ada. Aja na ramalang tau pemeng, Pak. Pak, nappai je, nappai 10 puasa lettu baja. Ye. Malleppe'e laginna, Pak, belum tentu idapi. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Malleppe'e laginna belum tentu idapi, Pak. Aja lalo takkeda de tojo malasa, Ustaz. Mega mopa matoa naiya, ai de nakkura mateangngi, Pak. Ini mertua saya toh. Mertua saya sebelum Ramadan. Ya, istrinya mertua saya. Mertua Amure, istrinya Haji Mursid, Pak. Iya. Haji Mursid itu yang sering sakit, Kak. Haji Mursid yang sering sakit, Pak. Istrinya yang jaga. Tiba-tiba kami mendengar kabar, "Ih, mati istrinya Haji Mursid." Ini hadirin jamaah yang dimuliakan. Makala de'ga makkoro, Pak. Jadi aja lalo tacapai makkeda, "Ai, de', magala mopa je iya. Malolo mopa je iya, mega mopa tau matoa naiya, ai, de' nakkoro yasengnge matengeng, Pak." De' nappitte-pitte yasengnge amatengeng. Wedding jaji iya maccarama iya makkokkoe he. Iya matu ko subuh engkani mappangumumang panitia makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Iyatu maccarama mennangnge wenni okkoe matai. Sengaja de' uteppuki, Pak, agama mitauki. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya kita maksimalkan, hadirin jamaah yang dimuliakan. Bagaimana cara kita memaksimalkan puasa, Pak Ibu sekalian? Makkeda Nabitta, "Kam min shaimin." Siagamo eganna tau mappuasa. Ini, hadirin. Siagamo eganna tau mappuasa, nasappa matu appalanna puasana. Nasappa appalanna puasana, makkeda, "Eh, Puang, tegani appala puasa ramalakku, Puangnge? Degaga uwella puasa ramalakku, Puang, tegani appalanna?" Ternyata degaga nalolongeng pole okko appala puasana, Pak, illal ju'i wal atas, sangadinna aliwasangemmi subawa adekkangemmi nalolongeng pole ko puasana. Magi nengka makkuaro, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ternyata de nulle jagaiwi timunna. Iye, de nulle jagaiwi timunna, Pak. De nulle jagaiwi lilana. Weh, engkana je tau nita namparanna, engkana nita tau lalo nacaritana. Iye manenna bangsanana iye harus kita hilangkan dari prasangka-prasangka kita. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, barakkuammengngi aja namakapa puasata, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.